Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Kedilerin yanına geldik. Kardelen de video çekiyor arkadaşlar, sesi gelebilir. arkadaşlar, Raza'yı tanıyorsunuz, çoğunlukla videolarımda var. Miraç, Yağmur, Yağmur'un kardeşi Elif ve Miraç'ın kardeşi Melek. Arkadaşlar bugün kedicikleri çekiyoruz. Bunlar çok yavru arkadaşlar. Bir kadın gelmiş buraya bırakmış. Evet, vicdansızlar gerçekten ama çok tatlılar. Bakar mısınız? Böyle bir Arkadaşlar tatlı. adlarını da koydu. Evet, bunu bakın. Arkadaşlar bu Minnoş. Minnoş. Minnoş ismi. Şurada bir tane gri var. Onun ismi Şöyle göstereyim arkadaşlar. Duman. Duman. Şurada bir tane siyah var. O da tatlıcık. Buradaki de Ponçik. Evet arkadaşlar, bu Ponçik. Evet. Bir tane de şurada gri var. O uyuyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay düştü. Arkadaşlar oradakinin adı Pamuk. Gri o da. Böyle bir tatlı arkadaşlar, süt verdik onlara. Arkadaşlar burada biz daha yeni gördük. O yüzden Dilara şey yaptı. Kulübe gibi bir şey yaptı. Tipine bakın. Senin tipine bak. Ama arkadaşlar bunlar bitli mi pireli mi hiç O bilmiyoruz. yüzden elimizi sürdüğümüzde yıkıyoruz. Evet. Zaten kedileri sürdüğümüzde elimizi her zaman yıkıyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. Top geldi. Dilara abla. Efendim. Top Bu da Rabia arkadaşlar. alabilir miyim kedi elime? Ama ellerini yıka sonra. Tamam. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar biz buradaki yarın bütün pislikleri, bütün taşları, camları falan temizleyeceğiz. Yoksa ha? Artık yürüyemiyor. Dur bir çık bakalım. Çıkın. Minnoş. Ağzını yedirmiş. Dur arkadaşlar, kedileri yanlış tutuyoruz. Buradan tutmalıyız. Enselerinden. Bismillah. Bakın. Niye öyle tutuyoruz? Ya anneleri öyle tutarmış kedileri. Süt arkadaşlar. Arkadaşlar kulübesini tanıtalım. İçine İçine böyle sünger koyduk sünger arkadaşlar. koyduk. Oynaması için kardelen bundan koydu. Öyle işte, bir tane daha sünger var. Ama bu biraz sert. O yüzden biraz güzel olmayabilir. Ay titriyorlar. Gelin içeri koyalım İçeri onları. koyuyoruz arkadaşlar şimdi. Üşüyorlar arkadaşlar. Ponçik gel. Ponçi'yi ben almak istiyorum izninizle. Ama ilk önce bunu alayım. Ay. Nasıl şimdi? Gel gel. Ya gelme. Diloş burada kim var? Tatlıcık mı vardı? Kim var? Diloş tatlıcık vardı galiba. Bakayım. Çıktı dışarıya. Sen çıkmak istiyorsa çıksın, bırakın. Evet arkadaşlar. Böyle bir arazideyiz. Gitti. Ayağımı yıkayarak. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar mahallemize de tanıtmış olalım bu anda. Evet. Kendi evimizin oraya gidelim. Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar ses gelirse özür dileriz. Oğlanlar top oynuyor. Evet. Dikkat edin kediler. Hadi gelin. Melek, Rabia, Elif. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Daha önce göstermiştim galiba. Bak insan bir bakar. Bak video. Tamam. Evet arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle. Kedileri almayın elinize. Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim, bir gelin benimle. Keşke şunu da görseydiniz, kedi oynuyor hala. Bakın. Evet, onu gösterdim. İyi ki Arkadaşlar şuradan da çıkışı var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar biliyor musunuz, biz saklambaç oynarken burası bizim gizli yerimiz. özel yer burası. Oradan atlıyoruz içeri. Oradan da öyle gidiyoruz. Şu karşıda gri bir duvar var. Oradan da atlıyoruz. Bizim oraya geçiyoruz. İsterseniz gösterelim. Evet gösterelim hadi. Evet arkadaşlar şöyle. Bizim oradayız. Şu bir tane ara var. Arkadaşlar. Yağmur senden tutmanı isteyeceğim. Çünkü ben çıkacağım. İlk önce sen tut bence buradan. Ya da sen tut çıkarken ben. Benim için. Çık oradan Yağmur hadi. Çık. Evet arkadaşlar. Ayağımı buraya sokuyorum arkadaşlar. Bakın. Ondan sonra bu böyle. Böyle. Evet. Arkadaşlar şu anda Miraç Dilara geldi. Şöyle. Şimdi sen aşağı in. Ver bana kamerayı. Al bakalım.
Evet şöyle. Bekleyeceksiniz değil mi? Evet. Tabii ki de. Evet arkadaşlar şöyle. Allah. İndim. Evet arkadaşlar. Böyle geçiyoruz. Böyle bir yer var arkadaşlar, şaşırabilirsiniz ama çok güzel bir yer. Evet, buradan da atlıyoruz arkadaşlar. Ama Bekler misin? tamam. Buradan atlıyoruz arkadaşlar. Böyle yer. Şöyle. Ama arkadaşlar biz atlamayacağız. Evet. Şöyle bir yer var saklambaç oynarken, burası da çok iyi oluyor. Evet. Bir de araba olduğunda süper oluyor arkadaşlar, bulamıyorlar. Evet. Hadi buradan çıkalım. Evet arkadaşlar oradalar. Arkadaşlar oğlanlar da geldi, onları da tanıtalım. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunları niye çıkarttınız? Evet çıkartmayın onları ki yumuşak yerde yatsınlar. Arkadaşlar sünger hem sıcak tutuyor. Ya ne yaptın Melek? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burası da iyi oluyor. Bazen buraya girebiliyorsun. Arkadaşlar Hatta oğlanların silahı. bu arada hayır onu bırak. Çok kötü bir şey yapma. Başkasının şeyini almıyoruz. Arkadaşlar bu arada Yağmur, kankam, Miraç. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Kardelen, Elif, Rabia. Evet arkadaşlar. Şimdilik veda zamanı arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.